Sob aphan kelang ya join lo lagi. Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong, ai, ai, free. Photo click, photo click. Balik, photo click. Photo click. Non chepang samoi. Oi. Oi, chemari. Non chepang samoi. Lalo, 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 lalo. Oi, chemari. Oi, cheteri. Oi, lason dei. Mara lage. Yo, yo, yo. Kene. Komat lason ne? Malo. Hem lo nang disturb muri. Sino bo? Nangtum kachibong beleng la. Oi, nangtum kasi kami tiko. Nangtum kasi kami tiko. Ahoi. Cholo ta la hem ang, hem original. Amo Herjong ghotona kepho ke nokpak pen thupetpet de yan bak lo, tame nelitum amik ongpik ajoine alangtum ari ot het pen ajok, areng pathu longdetlo ta alangtum abang pen an areng solo. Neliphan abang ke nokpak ma aphi pen nangkarplin dun lapen nangkarplin dun, dan nirep nangkitu pen ta kevar aphu lo de cholo, anke neliphan abang ke hem pen, hem pen song alu throk lo, nokpak nangkarplin thu, amat neli abang karplin thu ta nangdor pen, dak amatsi neliphan. Ami ok thum pen ma atum nangklo del he. Lasi nelitum pu abang ke Karbi Anglong arat aphan abang ke lahelo. Laso pini latum nokpak jarkrai abang koi bak dui camera along. Pen nelitum amonit non vangbomlo. Pini hadak nelitum bang pharo kethom phli bak do kachetong ta itum jok aphan ta areng hupa phophe. Jok aphan itum thengthe non vangbomlo. Bang pharo phli bak dui, bang pharo pho bak dui bon. Abar an kachetong apot. Isi kipu dai abang ke lahelo. Alanglitum forest ta kali, alanglitum SGB ta kali, Recho ta kali, EM ta kali, MP ta kali, MAC ta kali, ajat ta kali alanglitum longle aladak cherai nai pen abang alanglitum chokche, lapen alanglitum aphan non dak Diphu thana abang lo nelitum achu arnisi along ta FIR nangpilo seta respond o-e latum aphan inquiry lang aja lang pu OC pen kachingki akor record ta do nelitum lo inquiry lang pusi nangthakthak kai ta inquiry lang pu. Ta pini ke jun tum amonit nokpak pen arpak pen ketheng. Nangkarplung, ya. Karplung. Ke, kate nokpak pen si nangkitu, nangkitu, neliphan ta dak neli choi nangtum hetlo. Anke par ke men men nokpak pen si nangkejarlo, amatsi nelitum amonit tu ajoine lo. Lasi neli kipu abang lahelo. Mane, neli ning tu lo. Thema, methang adhorom kacherai komji pu ake tang do ma. Haladak Karbi Anglong Autonomous Council alongle mati. Asap o chiri hini vet adim alongsi nelitum ta chiri pharo pharo le hadak kacherai diam him pu ta kali. Council alongle apot mo CM atum pen, EM atum pen, nangkanghon nangkachingso pen labangso alongle Karbi aron barim atum aphan, chorki chopi atum aphan, kurusar rong 17 nerkep arong asar atum ta dolongji mene pusi nelitum ta dak ke kikim dak. Seta pini itum theklonglo, akehai Songja Timung alangli ke KNLF alongsi kedo bon, ta alangli tame pini ke neli theklonglo, alangli ta halapu alongsi kachingbedun, hapu pensi alanglitum ta kevang halaso ajoine, Songja Timung kedokok ajoine si halatum nokpak ta runghaidetlo, hem ta pri-etlo, lapen ladak Juni Timung along kachingvai damlo, sitame MAC amethang homosti aphan chelang thekthedet abang ningduklo, lason MAC aphan abang neli ke ningduklo, la-an nokpak pen areng paso se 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 abang ke dak neli pudaklo, lapen hini kipudai abang lahelo, je Karbi aron barim atum hadak kedo, kurusar atum si amen pachethan nang pu hadak ke kedo abang ke akertang ave ma pusi neli ke pudamji, lasi nelitum abang ke pini angbong arrest nangpo la bang koino thomkep la nokpak ongkrai di arrest vek nangpo, non tame vangbomlo bang pharo phli pho sitame lapen nelitum sodak Diphu rongsopi along nelitum ke latum aphan arrest re pulotangte nelitum ke erset prungset nelitum Karbi aron barim a-ok avi dolang nelitum ta. Bi kethupet chole kethek kali. Methang adhorom aphan kacherai komi aphan nelitum ta Cheraikom thek lapen cheraikom un lapen cheraikom vekji. Non ke itum aphan pamu theklonglo. Hem kekim tang kaikai lo. Ting kedip pu-an bak lo. Ako anuyok thum thu lap thum lor, van lor, pamit lap, var lap, KKCA alogo, aflag, alama, angton pirthe sak lap dong lap ingsek lor. Anuttin nokpak epak, anuttin ku, anuttin cho. Ekdom, ai nu aphan asap sap la dia phu thengpi ni. Neliphan thengvang jonglo. Ekdom kitur kesak kachethur. Nelitum lahai video record ta nelitum along do. Lasi nelitum abang punai abang ke je Diphu athana latum la, SP pen chenglok, OC pen chenglok, ladak Karbi Anglong District Commissioner atum sitame initiative nang-en nangpo lapen langvek nangpo athema dhorom kachariji aphan Indian Constitution along ketok dolo, Article 25, 26, 27, 28 an ketok do, freedom of religion pu. Netum tame dhormo aphan ke Karbi aron barim atum ta dolong nangji, dolongvek nangji labangso alongle la-an alam kiphoi rengso jengjang. Nephan ta neli choi nangtumlok. Tumlok, lahan keteng pulo la, keteng ta lo, ako nokpak pen ta iphong nangkejar, kangtui so kali kejar tame ne monit do ajok, arnam mesen, tiri mesen ajok, neli ta joklo. Acha velo nephan ta. La-anchot ta kali. La-anchot ta kali, alanglitum kacheplang abang ke, je lasonsi kipulo, OC ta netum amonit, MAC Julie Timung ta netum amonit, SP ta netum chingkibom, netum ke rong a-VDP, netum aphan ke jok anang but phun e, nangtum case kipidam arnisi pen thana kedam, SP aphan kachingkidam, DC baideo along kedam, kopilo netum aphan result nangpithek ke. Nangtum CM along kaike amat, nangtum chelang untoi BJP aving pu netum nangchini, nangtum jat nangchivek the pu lasonsi netum aphan nangkipu. Alangtum abang ke, mane BJP nangtum ke, KKCA nangtum ke BJP, IT cell side, lasi netum ke, nangtum aphan nangpherere lapen police ta thangta action en thekthe pusi, pamu heta jong aningje ke lasonsi. Kopilo nangtum thana kedam, kopilo nangpithek pu lahai video record ta do netum along. Lasi netum pu abang ke, je Diphu a-OC atum, alanglitum jongsi pini angbong ne, ne pulotangte, lake alanglitum aphan neli tame, mane choningrilo je nep nangji pu abang. Non hadak adim aklong lang amtha, nujok ehong ave hadak. Pri-et lo, phalang nu-et lo, areng keso anut inut inut hadak areng so atum dopik lang. Sarpimar aphan ta di. Sarpimar aphan ta. Acha velo aphan ta. Ladak keklem atum aphan masi la. Je latum forest ma. Latum SP, police, law and order atum tong thengbeng ingleng atum tong ke-ot ma netum. Sa netum KKCA pen jok ta areng ahu pasose, jok aphan ta thengthe, jok aphan ta bailak ave, tonser ave, puser ave. Non netum amonit vangbomlo, nanglebomlo, netum ke sodak pen netum dak pen dharna doji, council netum ke choningri dam dam, rally dam netum dak pen ho Diphu dak thana pensi netum nep nangji te nep nangji. Non ta nepne pamu netum, pamu ta netum amonit areng solo nepne ma pulo, o FIR tokdet tha pu. Lason pute mo nokpak pen thupet aphi ta FIR tokdet nanglang pu he. Thia aphi ta pede nanglang pu he. Lasi ne pu abang ke la OC atum ta kechokche do. Ne pu abang pamu son son ko-an areng so abang nokpak o try an ta hedi. Nokpak rong rang, nokpak rong rang anuttin video record pen mati netum lo. Ada abang nepne rek. Lasi ne pu abang ke Karbi aron barim aphan nelitum KKCA detlo ma kekroi pu abang kali jani. Nangtum ta aron barim pulotangte Karbi Anglong, Karbi aphejo, Recho Pinpo Habe rong asar, Bopong asar atum an tame aron barim pulotangte nangtum ta nangcherapdun nangji aron do. Neli pudai abang ke. Hadak ke rong 17 arong arat atum si chekroi sar pensi kedo mati. Hadak rong 17 asuhi ta do, alo ta do. Je chiri hini angkang ke council alongle apotsi hadak kim nang pulo. Non nangtum news aphan ta dak nangpherere, reporter aphan nangpherere, kopilo kapherere ke. Hoi nang news bo. Boloi. Boloi. Hala men na mobile chiyok. Nang news aphan ta news aphan ta dak pherere. Langplot anuttin nokpak ho. Nang ekdom. Hala aphan ta kacheteng nang pai hai ekdom. Hala. Mama news aphan ingpai lak lak. Lasi neli pu abang ke. Dak ke, ladak ke Inglongkiri area ke Thengbeng Ingleng area, Binong Ingleng area, Songja Timung area pu lahai si kaningje alang. Neli pu abang ke je latum bang pho throk throksi aphan police ta arnisi pen itum dak notification nangpilo, DC office api amelo, SP office api amelo, seta latum aphan inquiry po pan mela. Pini ke laso inquiry po pu ajoine si areng so dak lo ke. Pini ke hem thengsong pen, he sarnung ki dibi pu, 12 phut ahem pen nangkeklo. Aru, aru, aman nangklo phit phit lo. Check, check bab lo, alangli ta nangklo phit lo. Ekdom nokpak pen song pen atong de. Lasi Karbi Anglong atum nangchelang, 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 pini Jo, neli bama jo. Bama nangkum dak dak jo. Jo. Neli ko bama avelo, nangkum dak dak jo. Neli pu lailo. Neli pu lailo. Neli pu lailo. Je itum aron barim aphan Nihang nijang nirep nitur Karbi arong dopik kurusar atum do, Karbi adhorom kirim atum dopik la, ilitum adhorom aphan pini lapu-an angdeng nangle tanglo. Nane Lokhimon amondir si nelitum pridam dak pusonte pini arni kopi pone. Nane girja hem si itum tengkheng dam phun pote pini arni kopi pone. Seta Karbi aron bari ahem me kai chok si latrine selam det karsan kura Karbi theklong prong anta pini Karbi atum KKCA atum le pusi nangkoidun bomlang. KKCA atum si pine le pu bong si nangmathadun bomlang. Lasi lahai chematha thera Karbi aron barim kurusar amei atum aphan ta man peng piper halaso adim aklong along abangke pedolong nangpo. Lapen neli rihong ni pensi neli choningriji Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan je nangli pini penap angbong nelitum KKCA pen la nangchoningri lahelo je council pen itum MP, MLA, EM atum pen chingvai ra ladak alongle abangke ladak chiri thomkep do, chiri thomkep KKCA aphan allotment denoi pu abang si neli choningriji. Halatum aphan pilonglelo. Athema halatum ai hadak arong atum ta chakche kente. Hadak atum area mate chakche kente. Longri asar ma kali, rong asar ma ta kali. Lapen ke isi ningduk alam ma lahelo power exercise Karbi Anglong rong asar amei. Ameiphu Chandra Sing Tokbi district along pusi pu. Alangli si nopak jar ham. Oh, alangli si no, ako la non KKCA hem atum chikimbom adim ta pakka hem non kachikim hem. So ai vai hem. Hala tame chikimbom iden. Pini alangli helo nopak pen kechorcheng thengbeng miji, thengbeng ingleng. Alangli thengbeng ingleng ha jok kachini noi sangkur. Hek lahai PR namar numlo. Lahai karti kapi yo PR ron lahai. Hem hem charti rep lo ke pusi nangkethak. Te hem hem charti do ke hako pen hem hem charti bom le. Te itum Karbi aron barim atum, itum karti kapi yo atum chingrum kertang. Ilong achetai ahem tun itum kim kertang ma. Lasi neli puye abangke je Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso adim abangke chiri thomkep abangke nang. Lapen MAC unit timur rong same ingsamjin pe ho so ta chiri hini vet allotment na aphan NOC nangpidun tha pulo thengbeng ingleng atum nangkhangchek. Thengbeng ingleng atum NOC piri tha mo charbo duri mo chibhong duri pusi nangpuro. Ane nangchingvai linlo, seta thengbeng ta se kethe ahut abangke unit timung dodun joi. Neli se kethe ahut abangke nang ta ingtang oi puchuko. Lasi neli kipu dai abangke unit timung MAC akehai aphan ta neli puye abangke je nangli seta methang homosti aphan ke nangli mathapon peme tu, rat aphan inghon peme tu, thengbeng ingleng atum le rong asar kali, thengbeng ingleng atum le longri asar kali, thengbeng ingleng atum le Karbi Anglong Autonomous Council kachari kali. Lasi nanglitum si council charilo pusi mesen a-decision nangpidunnon ning oilak. Nanglitum Lokhimon aphan le lasot konane, a Lokhimon amondir aron bari atum le pinon, la kaprek atum le pinon ta, neliphan nangtoilo, nelitum KKCA nangtoilo, nelitum nangchesong pidun ni. Ta aron bari ahura kisung kiduk ta, nanglitum nanglang pidun nai pusi nelitum nangchoningriji. Pini langoi, aron bari arat kedo-an, laso news channel pen kelang atum an langoi, Karbi aron bari atum pini areng atum keso nangpi apot. Ningduk pigan. Hadak kachiru kacharnap charhek pi apot, koson apot. Arloso pinson ta map me, arloso pinson ta arrest, mane rihai he. Tumlok, tumlok. Kali, sob ta hakhi do ke. Bang pharo phli pho do hadak. Lasi nelitum kipuji abangke arrest nangji. Arrest nangji. Thana atum arrest nangji. Thana nam phoder aphi ta arrest ji putangte FIR tok tha tangho. Nelitum amonit areng so-o aphi ta FIR tok tha tangho. Mo chinot aphi ma. Lasi nelitum ta arrest nangji, arrest nangji. Arrest nangji. Arrest nangji. Kali nangli kopi pusi kethek ma lale nang. Neliphan nang bai phit lo. Mane ta, chesong nangpo. Areng keso bang sedang, kene. Areng keso bang. Nang bai paksa mane ta, photo kok he. Approve do. Approve do. Pakla ni ta pakla. Approve pen kiplung bang nangli helo. Approve do, pen kiplung ke na bona. Aho, plung. Alang si nang theng pakla. Lang he. Yo thai ta bai memory no.